terviskõikidele vaatajatele, siin on Team DKD ja täna teeme siis väikse pakki avamise, mingid megapakid just tulid välja, mõtlesin, et raiskan siis vähe koine ja wifa point, et siin ikka Team of the Week on ikka päris ilus, see Messi oleks ikka super jackpot siit tulema, et Team of the Weekis ma olen praegu selle koloto saanud, aga selle ma kohe müsin maha siin mingi 10 kaantada ja iseennesest oleks siin Aubameyang ja Cesc Fabregas oleks ka suurepärane isegi, nii et vaatame, mis seal megapakis saab, siis alustame kõigepealt siis 5-kaaste pakkidega. See on nüüd 2 tükka avada. Ja mis sa alaba mulle annad? Mis alaba mulle annab? Ma ei kujuta ettegi, mis ta mulle annab. Mingit sitta ja raudselt. Ma tean, et EA on minu vastu täielikult. Nad ei taha mulle head anda. Renault. Ei tegelikult Vanilla. No, paneme ta müük. Nii, Radamel Falcao, mis sa mulle pakud siis välja siit? Vaatame, mis pakub mulle Radamel Falcao ja kerge genereerimine. Ja mida EA mulle genereerib? Genereerib mulle Mirallas, suurepärane tegelikult. Ausalt öeldes, sellepärast, et Mirallas on ikkagi tohutult kiire ja minu meelest ta ikka midagigi peaks maksma ka. Aga ma ei teagi siis, kas ma tegelikult võiks avada seda, aga 24 itemit ma avan neid 3 tükki ja siis võtan mul ei ole seda raha ja esimesed wifa pointsid lähevad ja please wait while complete transition tere, mida ma ikka ootama pean võtan mulle punktid ära ja anna mulle kedagi head siit tuleb keegi ja vaata nüüd Lionel Messi inform ja Ruffier, mida fuckina. Ja ka oma Rebeta, et noh, raha siit ikka mingit saab, tundub. Seda ma ei tea, mis nüüd kõrdi... Ma see sentis klaabi või? Ja mis me siin on? Jumbo Premium pakk jälle ja... Võtame ilust lahti. Jälle kõrdud koinid. Arvin kogu aeg koinid avamana. Please wait while we complete your transition. Arturo Vidal, ja mis sa mulle Jumbo Premium gold packist annad? 24 itemit on võimalik saada, 7 reeri ja siit tuleb Witzel. Pole paha tegelikult. Aga ja mis see Arturo Vidal viimast korda mulle näitab ja Arturo Vidal näitab niisugust asja, et ta teeb transitionit ja ma panen oma silmad kinni, kui teie ei näe, aga kas pakk on avatud? Pakk on avatud. Nüüd on avatud ja Sokratis tuli siit. Mis see veel on sille, see on Didavi, see on olnud mul juba. Sokratis pole paha, kus juures, jah? Võibolla mulle see kendel vaja teda. No, mida fuckina? 1, 2, 3, 4, 5. 5 rare kontrakti. 1 rare mängija. No, kurat, kas sitemat pakki ei taha, või? Siis on mingi player treening veel siin. Paneme siis klaab ära ja vaatame, mis me sealt viimases pakis saame ja siis saab selle video ära lõpetatud ja näe jälle Arturo Vidal vahib mul otsa ja see on siis 7500 pakk tegelikult. Siit saab ainult 3 reeri ja 10 goldi ja ma ei kõita ette, kelle ma saad, sest kui siit messiti saa, siis ma ei tea. Siis ma söön, kelle kära ammiku sõidiks. Sabaleta või? Mis asja? Ota ära on Ramsi ka ja see on see upgraded versioon, see võib päris ja ainaga minna ei kardiga. Paneme siis store in club ära ja selline see video selleks korraks oli. Olge mõnusad ja ehk siis varsti kunagi äkki tuleb veel mõni back opening. Nii et ta vaikab.